vanzampi kahnak rori a um lo hmanah 0.5 tluk hrawng tal hi pahnih hrawng maw kan vun neih thei si lo, pathum maw kan vun neih thei si cun a ranak tlang hmun hnih thum hrawng kan vun to i kan vun kap i nasa takin kan vun kap a si ahcun kan ral hi cu hi hnakin cun tam tuk cu kan neh ding, kan neh tengteng ding. Hi hnakin kan cak si deuh ding ka ti pei cu ti. Duhtawk in ra ngam lo cu tu cu nikhat ah voi li tla a Y-12 le E-20 pawl voi li voi nga an ra, voi khat an ra le nazi 2 hrawng an hel cu panga ruk an vun that ve ten khan a ra cingcing tikah hi cu a chingchauhnak kan neih thei a si ahcun tampi cu kan ṭhathnempi ding ti kha cu ka hmuh. VP1 Salai Peter Thang nih a share mi pakhat kha ka hmu i khami ah khan ka rawn siar ning i Fala pawl theih dingah tufang Laitlang Lairawn i Laihlum tu mipa mino kum 18 tlun mipi humhimtu i a lut duh lo i tlan pawl khi pasal ṭha an si lo, uartlak khal an si lo, nan rak uar sual pang pei timi kha Salai Peter Thang VP1 nih a share i a share mi comment kha a tam nasa khami kha yang mi sawmnak si na duh i timi kha in rawn simfiang thei pei maw? Aw, siseh law, Thawmte, in rawn suh titi aw. Sawmnak duh khal a si i, culen khatlam kan von ti si le kha thudik khal a si ti. Ziang a ti si le, kum 18 tlun kan si lai lamah kan hlum i, ṭhimnak ah mai umnak khua le ram ihsin ti thei tawk in, himi ṭawhlan i a ka ti kei cu ti, himi ṭawhlan i rak bawm rero, ralkap lut lo i nasa te rak ṭang khal cu an um ko i, asinain cumi si lo i, bang ti men sala, Mizoram lamah maw, cu lo le a dangdang ah maw rak tlan khan rak um ve cu ti, ziang von ti le ṭhahnem lo. Khavek minung responsibility nei lo, tlangval, ka ti men ding maw? Tlangval, tlangval tar maw, tlangval no maw an va si ah kha pasal tlak an si lo i, Fala pawl nan rak theih dingah cun, khavek pasal nan neih khal a si le nan innsang ah khan responsibility kha lo pe thei lo ding, ziang a ti si le cu mipa si i mai ram le ti innsang hrang ruat, thuruat thei lo mi mipa kha cu pasal tlak khan si hrimhrim lo maw? Khami kha cu kan theih ding mi a si sehla cun, tui kan ṭawhlan i hi kan thok laklawh zo i, kanmah a thok, von ti men sehla kan thok laklawh zo tikah kanmah lawng kha kan si nawn lo i kan nauh hleh lumi a ro bu ka ti kei cu kan ti ta cangcang cu kan feh ṭul mi kha a si. I cumi dinhmun a si tikah tui mino kum 18 tlun pohpoh ti innsang nei pawl kha cu ti ziang a ti le innsang a phunphun kha um thei rua, khami kha cu ka rawn sal hrih lo ding. Asinain hi lawnglak pawl hrimhrim tla hi cu ralkap rori ah lut in kan zate pumpek i kan feh thei a si len tui kan ṭawhlan i hnakin hi kan cak ding i, tampi kan hmakhua sawt ding timi tla kha kan theih ding kha thupi zet. Ziang a ti si le cu tui himi a feh lo pawl kha hitin um si le a rei rei ding i ti a zozo khal seh kan sung le kan khat maw an tlan cawk ve cuang lo ding. I khati rei tuk i kan um ringring rua khat kan tlai vivo, kan tlai vivo tikah rei kha himi ṭawhlan i kan sauter vivo si kan Laitlang ah a bik kan ti. Cumi te kha kan theih kha ṭha ka ti. Cun ah tu lai lam i a tlan tete ti vek la khi khat lam ah von ti mi hrekkhat kha cu an rak phuhrung aw deuh cu si ding tin cu ka zum i in rawn se nasa mei i asinain ti in se mi kha taktak te cun anmah le anmah kha mualpho awk kha an va si ko. Thu ṭha te an ruat a si le ti himi ṭawhlan i hrang thu ṭha te ruat minung nunnak tampi le, kan nu le kan pa kan u le nau tampi minung tampi i inn le lo ti siatbal ṭheh a kut le ke thawn nasa ten hitluk cozah siava i in hruaimi hiti thinnat thiam lo i, rak khuhkhan thiam lo i rak um tial tial minung pawl kha pasal tlak an si ding maw si, ṭha ten von ruat cio awla ti pasal tlak an si lo. I a mi ṭih hrut an si lawng hman si lo i mai ṭuan ding mi thei lo maw? Mi vak tawi ka ti men na ngol zawng in cumi khan si si mei ti cun ah khan, ziang ka ti ding a phuhrun awk ciamco ding khal hi a um lo i an phuhrun awk a si le cu an thei aw. Anmah le anmah kha an mak lo zia ka ti kei cu an santlai lo zia an thei awk ruangah a si mei tin ka ruat. Cun hrekkhat an farnu maw, an fala maw, Iang maw khaw maw in kha, khe ti rak vui phantu, comment siasia rak petu pawl tla kan zoh sile, cumi pawl tla khi kan zoh sile, taktak te kan ti sa kan ruahnak a mal tuk ruangah a si. Hi tluk minung ti, hi tluk thi kan fapa neih sun, kan fanu neih sun maw, kan inn le lo maw bal ṭheh ko i, kan lu miu yi miu ṭung ko i, in phiat situ, himi cozah siava kan do lo hi, iang vek ruahnak si pei kan nei ruah, kan ruahnak a mal ruangah si ko. Cu ruangah tu ihsin kha fim u si, cun hi tu CNDO, CNDF ah kan Falam peng a dikan ka ti ning ti, Falam mi le sa zaten, Falam peng lawng si lo, Lairawn lam siseh, kan zaten lut cio u si, tui a tlan pawl tla kha kir u, CNDF ah lut u, training tla ṭha ten kai u, himi cozah sia hi hmun khat ten do tlang u si. Kan tlan khami kha a tlai hrih lo, rak kir sal u timi tla hi tawk hmun ihsin ka ron lo sawm duh si, ka lungawi nasa thawmte. Kan ralkap pawl hnen ihsin tla awka kan theimi cu Waiṭhual hi niam tutuk in hi a rak zam ṭheu. Hi in mit tuan ah nangmah nih tla himi hi zomtaih zam rori si na ti kha, cimi rori kha si tikah khan himi hi vanzam kahnak project kan tuahmi hi kan awng min si lai in kan raldonak hi nangmah na hmuh dan in kan defend lam hi ziang tuk a danglam ning na zumnak hi in hlawm thei pei maw? Si, tu Y12 le Y8 E20 kan timi hi ti, maisa tla ka rak sim zo. Atu i jet fighter pi rori kan kap thlak e, cumi e timi hnakin jet fighter hlan i a ra ringringmi Y12, Y8 E20 pawl hi nasa tein kan chingchoh thei si ahcun, kan raldonak cu tampi cu a ṭhathnempi ding. Himi a bik tak in cun jet fighter a ra an ti si le cu kan mai information lam ka ti ding maw, an mai ralkap si o lam kan ti maw, ralkap i satui lam pawl in a chingmi rori mi an sim thei. A chingmi rori in an zam ra ding hi, cumi a tuah ding, khami a tuah ding timi tiang in ral lam nih an sim thei. Tu cu thil a thlak ding ti vek tiang maw? Cu kan rel tam nawn lo ding i, ka ti sim ding cu a ra ding tla kan thei, cun a ratnak ding hmun tla kan thei. Cumi tikah atu i vanzampi kahnak rori a um lo hmanah 0.5 tluk hrawng tal hi, pahnih hrawng maw kan vun neih thei si lo, pathum maw kan vun neih thei si cun a ranak tlang hmun hnih thum hrawng kan vun to i kan vun kap i nasa takin kan vun kap a si ahcun kan ral hi cu hi hnakin cun tam tuk cu kan neh ding, kan neh tengteng ding. Hi hnakin kan cak si deuh ding ka ti pei cu ti. Duhtawk in ra ngam lo cu tu cu nikhat ah voi li tla a Y12 le E20 pawl voi li voi nga an ra, voi khat an ra le nazi 2 hrawng an hel cu. Cumi tikah vanzam pawl na cing in cun nau le pawl kha khi yang ka tin khur sung lawng ah khan an um ding i khi yang ka ti ding offensive kan ti ding maw, an ṭaihsit caan ding ah khan khavek a ra caan tikah tampi kha thinlung lam ah kha thlaphangnak le ṭihnak kha tampi an nei rualrual in amah Y12 khan a thlak ngaingai tikah kan ral kha tampi kan ṭaih thei lo. Cumi kha ra thei lo dingin a rat caan ah thungai thlak in kan rak kap i kan kap thlak tengteng kha a si lo. Kan kap a si ahcun an ra ngam nawn tuk lo ding. Atu cu airstrike a ra dan kan zoh le kan rel zo vekin atu khuadang te tu ah kan do rero mi, a do rero mi ka ti cu do tlang rero mi. Kan do rero, kan do tlang rero mi tu i KIA lam pawl khal siseh, AA lam pawl khal siseh, nasa tein anih tla hmun tin kim an kap ve si. Asinain kanmah tluk in airstrike ra maw timi hi kan va thei thei cia lo nain kanmah tluk in cun a ra lo ding. Ya ti le si, anih cu an rak chingchoh thei tikah lo theih lo caan lawng an feh. Kannih cu lo theih lo caan, lo theih lo caan lawng a si lo in anih kha cu khi inn ah ral an sung deuh i, caan an ra bei cu ti. Ral an sung deuh i pali nga te an vun thi hmanh ah khan ra paih cu. Cu tluk hrawng in khin si. Khuadang cu a theih lo hi cu khuapi a sung thlang ding, solo battalion pi an sung thlang ding timi an theih cin hrawng lawng in khan nasa tein khan airstrike feh. Asinain kannih cu panga ruk an vun that ve tein khan a ra cingcing tikah hi cu a chingchohnak kan neih thei a si ahcun tampi cu kan ṭhathnempi ding ti kha cu ka hmuh mi si. Cutluk rori in a ṭhathnem ding ah tla cun mipi pawl kha kan tu kan thei ko nang cutluk in a ṭhathnem ahcun kan raldonak khi yang ka ti ning mithmuh tham te ti rori in a danglam ning ti kha a sim duhmi si ko. Curuangah hitawk ih Zelle number hi 463239519 kha nan hngilh lo hram kha ka lo beisei. Hitawk ah khan a hleice in US ummi kan lo focus ruangah US ummi pawl himi tal cu rak hmang hram uhla, ziang tukin nan sumpai nih kan raldonak hi a danglamter ding ih, thleng awkter ding timi cu kan thei, kanmah kha kan teimakmi kha kan dai a thlangpang ṭheu ruang men a si ti kha ka run lo remind hai duh ih,